Alright, ide karo din irogi kinamuen no anya met pariko ti biyag ni Jenilyn nga nagsurat manibo dito yung Lawag City. Sagudahin nga ron ti surat ni Jenilyn. Dear Cousin, Dear Cousin you, sakbay man ti amin ket kablawang kayo itinaimbag nga oras di tanem RC Studio. Kastamit tayo nakablawak dahil iti patak nga dumdumngeg ken nagbibuya iti na ito nga programa yung iti Facebook. Naduktalak dati live streaming yung iti Facebook gapo ken ni Carlito nga asawak. Gapo ta mahilig da kanong agbuya ken nagdengeg ken iti programa yung dita Dear Manong Nemi Facebook page. Tunggal nakapila da iti paradaan iti tricycle. May isang amin na tricycle driver ti asawa Cousin yung ket sibo di din kanayo nakmat ngagbibuya kada kayon. No kasta nga aginanaki ti aldaw malpas ti trabaho. No maminsan maturturugak pa eh. Ket pudno nga ado dagiti mapidot nga adal kadagiti nadumado mga pakasaritaan nga inkay ikikan biag. Ket iti agdama addaanak iti parikot. Akayat kumet nga iburay. Tabareng no may kandakto met iti balakad. Iti damo kaslang agduwa-duwaak no isurat ko ba da ito'y pakasaritaak wenno saan ta. Ngamin ada dakkel nga nagbiddutak. Di ko nada iti Tagalog nga maling akala, maling hinala napasamak kanyak nga ison tipuon ken gapu no apay nga agproblema kita. Kasi man nga irugik nga rod Cousin yung ti amin. Dakon bakit? Oh, nasaya at alakay. Tagkalang tanamangan. Imunan nga mangan dagiti anak ta. Oh, baka dada iti silad da itan na makaturturog da itayen. Pero may mga bisinak bakit? Naimas sa tilinuto ma. Ay, when alakay, diti paborito nga sisig ken lechon manok. Ha? Pero may nga paborito deta. Makadok ba tibangan ita na? Bakit? Ay, umay ka nga rutin alakay. Nakadasara kon. Nangig ko itay nga nagparada kay ti tricycle mo. Iso nga, pinaspasak ti nagidasaren. Umay kan, tag ka lang tan lakay. Kumain bakit? Manganta ka rutin. Damadamdama, sa balin tumot ti ka na. Anya? Sika nga talaga. Lakay, kumusta ti pa nagpasadam? Okay mat bakit? Kaskas di nga makabannog ang tunggal agawidak. Tunggal makita ka, kastama ti nagiti anak ta. Mapukaw ti bannog ko. Piman pa'y ti lakay ko, piman pa'y ti asawak. Kani, nakangis-ngisit ka pa yen. Wala ta ka na anak nga mainitan. Nalagan anos kalakay. Ag tinulong ta. Si kati makaamong agsapol. Siyak mati makaamong nga mga awir ka digiti anak ta. Kastamet ten mga sikaso king katong da ka diti balay. Anya katagasat ko na ya. Kinibakat ko. Bulain nakmanin lakay. Kadagpay sumat. Iso nga rod ga. Awanin ti sa pulik ken ka, bakit? Anya ti kahit mo sawen. Kaya tasawen. Uri asin no nga babae di tati eh. Dumting pa eh. Apay. Ada ka di pa planom. Awan nga ruden, bakit? Gaputa dimteng kanyakon. Day para kanyak.
Sika bakit? Kunam samat lang dayta. Apay, ipadpadanak ka iti daduma dita nga. Saan nga map na kiti may maysa? Sa bali da bakit? Talaga? Kat adda ka din na kay damdamagak. Adda ka din nadamdamag mo, nang nangig mo nga. Sauti sa bali nga tao nga. Adda sa bali nga babae, awan met, saan ka di? Day tamit laon iti pagyamanak yung kalakay. Ti amo gidi, idi agar-arim ka pailain kanyak. Gapot a tricycle driver ka. Ket, apay gapot a tricycle driver, babaero? Sana ya? Dami nga tricycle driver. Sweet lover. Dita ka man. Baka mat no sweet lover ka, iti saan lang nga may sa babae. Kunam ay saan? Si kalain bakit? Kati man, nakabangbang luka, bakit? Di talat paglainga. Pudnuti ko na. Sikati ka pipintasan na babae para kanya. Kat awanin. Awanin ti gandat ko pa nga, sumapul iti sa bali. Ikarik ka bakit? Sikan tulatag na nayon. Sapay ko maata tong palem na kita Karim, Carlito. Kat talaga tong palik na talaga. Ipatpatig ka unay-unay, Jenny Lynn. Ipatpatig kamit unay-unay, Carlito. Wen kasinyong nakalalailo kami nga agasawa, uray no kasano trigat ti biyag, uray no tricycle driver laing ti asawa, ket siya plain housewife laing. Ngem naragsak kami. Awan ti nakana nga parikot mi nga agasawa, awan met ti parikot mi kadigiti anak mi. Nanakem damat, natulnog da, saan da nga naluko nga ubing. Ngajak pulos namnamayan ni din nga dadumte nga parikot iti biyag mi. Adda ngamin maysa nga ugalik. Ngajak amo no ape nga, jak nga may kaikat. Adda ngamin basit imimon ko. Adda basit pagkaselosak. Aglalo no, adda mangibaga kanyak nga adain lubon ti asawa, kung adain lugan ti asawa, kiti tricycle na nga babae nga napintas. Ano manin, mapaniknikak nga pasaheros na laing gayam. Baglakit din tanaanos ni Carlito nga asawa, taure no kasano, tiki na maag ko no sumro ti selos ko, ket anusan na. No, ong takisuna, no, ngano na dumagat madiswak pa'y, mapagsawsaw-ak, iti agkakatakas. Angim, saan na pulos nga agpungtot? Saan na nga apaan? Saan nga agpauyo? No, dikat, ay-aywon na. Saan nga agtal na? Saan nga agsardeng aging nga, di nakmay-ayo? Angim nang rugi ti amin kasinyong idita na awis ti asawak nga sumali iti palarong pamasko iti lugar mi. Adda ngamin entrida nga tricycle drivers. Idi ka banwagan ti asawak nalaing nga bumasketball iso na. Naling agay ti basketball. Idi ka nagbasbasa ket kanayon ka nga varsity player. Basketball player pa iti barangay da. Idi baro pay laeng. Ngamita taadan pamilya na medyo nataengan hamat nga nataengan. Nasurok nga 30 tawenan. Ala, sagpaminsan agay ayam pay laeng ti basketball. Angim, jak ni namnama, nga dito iti pagrugyan ti amin nga problema mi nga kasawa.
Bakit? Ada ka gaya men. Wen, kaduak ni paring Joseph. Ni Joseph, dati kapilaak, katodaak. Naimbag nga mali mo, mare. Naimbag nga mali mo met paring Joseph. Bakit? Ada, ada ngamin entry ti Todami nga maki ay ayami ti basketball. Itatanga palarong pamasko. Ha? Ay, when mare? Ket amumet nga nalay nga bumasketball ni paring Carlito. Ket ipakadami ko nga alayan mi nga player isuna. No mabilin laeng. Kuha. Ket no kayam ka di pwede kay ayam Carlito? Kayak pelaeng nga, bakit? Ay una, kaya na pelaeng. Ket may nga nakipractice na minsan. Talagang nga nalaing pelaeng nga bumasketball. Marang Jenny Lane. Aman, bakit? Kayak pa lang. Mayat mo, tapno saan lang nga paspasada ti tricycle, ti araramitek. Kaya napintas mo, tapno makapagpaligitak mo. Maka-workout mo, tapno alawin ka din. Uray no saan ka agpakada. Awan mo ti dakes na no, makiayam ka ti basketball, saan ka di? Agyaman bakit? Aw magkayang problema, paring Carlito. Uwen, punaktumat king ka nga, palubusan ni bakit ko. Alam bakit? Itatakamin ti umuna practice me. Ha? Di ka di mangrabi dito yan? Saanin? Adan to agpamerienda, dati presidente ti Todami. Ison to lata natin makamo nga mangpakan kada kami nga players. Wen mare, awan ti danag di makanta, agpamakanto ti presidente mi. Kastaman lagayam, awan gayam ti problema. Kay nga ruden. Ay, inakpela alayan dati sapatos kin medyas ko. Kaya nagsukatak ti bado nga pang basketball, bakit? Saanin, syaklatan. Agtuga kay pelaeng paring Joseph. Ay, sige mare. Inak nga ron isagana dati gamit mo, lakay. Tapabalunan ka pa iti danom, tapno uminom ka, numabannog ka. Ay, agyaman bakit? Agyaman unay. Adakon bakit? Langam tinabanbannog Carlito lakay. Uwin nga ron. Medyo aping agpilay-pilay ka. Natumeng laing na ti lupok itay. Medyo itatak lang marik na sakit na. Kasta ka di? Babaam ta imasahik madamdama. Yun, alaman nga ron bakit? Una nga swerte king kan. Nangang ka lang. Uwan, nagpamakan ni Presidente Tito Dami. Nabsugak mo. Inaklaing agdigos. Sige nga ron, urayan kay ti sileta, imasaya kan to lakay. Talaga? Uwan. Sige nga ron. Dito ka dito nasakit? Hindi ta. Po, dita. Ital-talbig mo pa, bakit? Asino nga min ayat ng tumengkeng ka? Ay, dati matla ka duwami nga tricycle driver. Nagpractice kami ngamin, naglalabang kami, 5-5. Gapo ta siya ti kalaingan nga ag-shoot. Pero minuti pa ng gwardyada kanya. Ang maawatak, paset laing ti basketball data. When angim agan nagkanto maminsan. Kasano nga ron saan lang nga dati lupom ti matumeng da. Ha? Anya ti kahit mo sawen. Kasano nga ron dati ti matumeng da. Kasano nga ron dati ti matumeng da. Alaman? Ginamatamatan dito. Muunay bakit kat nay. Umingar. Kasano nga ron dati ti tinumeng da. Dito tinablo, di iso ti imasahem abakay. Amangan mat no madinto umingar rin. Ha? Ay, saman, umingar lata. Ala, agplastar ka nga rin nga gida.
Tay masahik ti buo nga bagim. Saanin bakit? Anya? Di met ka sa pulam ti masahian niya. Itay angem napanakmat inararitan. Anyang inararit. Napanmumpot gamin inigaman digat may katito. Ay! Ginuyod nakmatan Carlito. Ay, may katiti bakit? Ay, Carlito. Carlito, di ba't napanog ka niya? Awanin na ikatipanog ko. Nakacharsak man din bakit? Nakatimaag kang ka. Ay, Carlito! Carlito! Agpaiso ka din nga si Kati kaduan na isyot itay. Wen, apikas lang di ka nabanog. Kasti ko nakita ka lang, naangot ka lang, napukaw ti banog ko. Bakit? Oh my God. Kastoy tinaramid ko itay, kay ayam kami. Dito'y tinagpwestuhak. Bayad kong uray te bula. Nagkatak dito'y. Sa aksi maksak dito'y nga part. Ngim ka pa dagwarjak. Nag-crossover ako. Ay, Carlito. Digdigusin, nagmatan ka, nagiti agek mo. Kasta nga talaga't kinaktibok ng basketball. Tarayak nga taray, nga sa dinot papapanak. Sa dinot ayan tibula kamatek. Dito, Carlito. Inikwan. Winarjaak na ti kalaingan, ti kalaban. Ti kalaban mi. Tapos dribble-dribulan na. Ang neta, kinamat ko, naistila. Inikwan. Pinasaandak, ti bula, ti marayak, pass break. Neta. Inikwan. Ada akong di baba. Naglupusak. Neta. Carlito, Carlito, Carlito. Neta, saksak, box out, neta. Sige, ala. Idikuan, naigamak ti bulan, netan. Ket ni, tabla. Ket, basit ti orasen. Last to last ko na ko. Da kami tagigim ti bula. Kaya pasa da kanya. Igim ko't bula. Kasta. Ngim sa bali tinaramid ko bakit? Ha? In-shoot ko ngayon muna. Carlito. Idikuan. In-dribble ko. Sa taka-dribble. Shoot. Dribble, shoot. Anay ko, Carlito. Carlito. Dribble, shoot. Deta, kada ipasa na dribble, shoot. Dribble, shoot. Deta, idikuan. Maudi nga orasen. Ipasa na kanyang manayin. Dribble ko. In 3 points ko. Shoot. Carlito. Kasakadit ka adot na ishoot mo. Uwin, bakit? Okay tam. Sa anak lang nga nalayang nag-shoot iti basketball court. Uray iti basketball court mo nalayang nga nag-shoot. Nalayang ka nag-dribble ko na. Kitni. Mabaling ka di nga overtime tadamdama. Di mat na ishoot mo, nangatiw kayo. Sa anak nga nangatiw, tabla talaeng. Gapot agpadata nga nakashoot, agpadata nga nakadanon iti kangatuan nga score. Angim, adabit overtime. Sige lakay. Magusto ka man dahil ta overtime.
Abayag pa iti rugi ti paliga nga nakisalian ti asawa kasinyong ang masansan met idin ti practice da iti basketball. Tunggal rabii nga malpas dagpasada malpas dagpasada iti malama rabii alas 6 alas 7 isunto met ti panagpractice da. No malada wakto man gagawid bakit? Umuna kan tulad na maturog ngayon, sigurado nga mapanlugak. Talagang inaldawin min. Rinabiin ti pa nagpractice min, tadandanin ti laban min. Kita met tabagim kit ni agmaneho ka pa eh. Baka kit noin ka makiinom kalpasan ti practice yo. Ha? Inom? Saan? Basketball lang nga talaga bakit? Sigurado may malang wen bakit? Sige nga rod. Ingkan, agan-anad ka. Mami. Oh, Junior. Nakaring ka magayam? Tsak pa'y nakaturog, mami. Api nga di ka pa'y nakaturog. Awang may ti klase mito ng bigat, mami. Ay, wala niya. Wala niya masapakalat na maturog, Nagay-ayamak namin dito cellphone, mami. Maturog kanton. Uwen, mami. Api si ka, mami. Api nga da ka dito salas. Ay, uray ka ro di daddy yo. Kat ni awampay, ang niya orasan. Alaunan. Api na panan ngamin ni daddy, mami. Napan ka di nagpasada iti tricycle? Saan? Dati-dati mo't nga saan nagpaspasada iti rabiin ni daddy yo. Iti aldaw laing ti panagpasada na. Api nga ron nga wampay ni daddy, mami. Diyan ka ron mo. Kit ni alaunan ni dati-dati kit hanggang alas 9 laing ti practice da. Madanagan na karod. Kit ni tawtawagak. Naka-off samat ti data na. Ala, saan nga tanga na disgrasya ni daddy, mami? Anya? Tila ibagbagam si ka, Junior. Saan mo't siguro, Siguro naladaw da lang. Alain ka maturugin. Taurayek ni daddy. Sige nga rod, mami. Diyos ko. Saan ko mga agpaisuti ko na ti anak ko nga na disgrasya ni Carlito. Ang api nga di agpakada. Api nga di na ibagang nga maladaw nga agpractice. Kinimposible nga agpractice ti kasto yung oras. Alaunan, ti barbangon. Diyos ko. Ano nga ta dito eh. Iso na daytan. Diti uni ti motor na dayta. Di tricycle na. Siripik man iti tawa. Isong agpaiso. Abi nga tanga nalataw. Adakon bakit? Carlito? Langam ti nakainom. Anya ti orasen. Ita ka lang agawid nga di ka man lang nagpakpakada. Nga di mo lang pakpaka mo kanyak no sa dinno ti ayan mo. Pasensya kang bakit. Nagbati kami ngamin ta. Nagpaala kami ni Presidente Ming ni Chris. Anya? Birthday na ngamin. Nagpractice kami yung gana alauna. Ang irapin-rapin may madlat na timangan kada. Nagpasyat pa eh. Imposible nagpractice ti kasta nga. Madama kayo basketball. Nagiinom kayo. Ay, saan matkid din nga basketball. Nagsushooting kami laeng. Jakmat nga makatanggi. Agawid ak nga masapa ko nak. Siyempre, jakmat kayat nga siyakti mo na agawid. Practice pa ilang dahil dyan. May bilang nga practice pa ilang bakit. Anya nga practice pa ilang kuma. Anya nga orasen. Ada ka di kasta nga practice ni basketball nga uminom. Unay kang bakit nabanlugak lang nga runen. Amangan ba't doon sa baling inaramid mo? Anya ko mat sa baling inaramid ko.
naginuman nyo. Diyan nga ron nagbasketballan mi. Oh, imbaga, iso ti bilin ti presidente ti Toda mi, nga ni Sir Chris. Anya, imposible daytan, Carlito. Saman, apay di ka mamati. Angutin ka man? Apay nga angutin na. Tama nga na, sa baling angot mo. Anya ko mga sabaling angot. Agat arak lang siguro. Isaan? Amangan no agat babae ka. Anya? Amangan no adda babae, Carlito. Api ko mga da babae. Deta ka manin, sumuro man taimon mo. Dati nga ugalim data kinaselosam. Kitagpay sumet. Adda ka di kastoy nga awit ti matino nga lalaki? Ha? Ada ka di kastoy nga agbasketball hanggang alauna ti parbangon nga irapin nyo pa iti aginom. Saan ka makatagari makaring na ubing? Agpudo ka kanyak. Naggapo ka di? Iti babaeng? Anya nga babae, awan ti babae. No saan mo nga babae? Naggapo kay siguro iti biwan. Anya nga biwan ni bagbagam. Awan ti talit ko kada kayo. Siguro agad ada ti sugsug nga kaduam. Ada ti sugsug nga kaduayo. Kat nagpasugsug ka man. Saan ko laklang karutin? Unay ka napandugak lang karutin. O papanam, agsarita tapay lang. Panawang kan, inakaglabar, sakto maturog. Kahit ti kastoy, napagpandugak lang karutin, tinatapay nga sa usawem. Nya, kaano pa nga nasursuro na ti sumungbat kanya? At dalakit di babae na dito nga lalaki. Paduktalak lang ko na. Makaraman kanya dito nga. Puri no dadakkilan ni kita anak bi. Panawam mi isuna. Ha? Sipod idin kasin yung numabalbalin la kumakit jak palubusan nga mapanagpractice di basketball. Angem ngumato met ti boses nan. Agpungtot met api ko mga dinak palubusan. Ha? Api nga kasta ka ita. Gapulay di basketball, sumruman ta kita kinaselosa mon. Ha? Kaano pinga binugkawan na. Italaing nga mangig ko nga bugkawan na. Gaputa sumubsobra ka, Jenilyn. Apay, awan ka di karbengak. Nga agpanunot iti madi. Alaman, gusto tinaramid mo. Nga di may pagpaka mo kanya. Nga hanggang alauna kayo nga nagbasketball. Ha? Apa anyat pa nagkit-kita mo kanya. Tanga! No di ka mamati. Awan ti maramidat. Ngem sa anak nga igawid. Sa anak kapawilan nga mapanag-basketball. Kaputa masapul dak. Siyak ti star player. Mawatam. Anya. Dalakit di madi nga aramid ti asawak. Tapi maaramid na ti mangbugkaw kanya. Dati sa amata kas taisuna. Kapula ka nita letsing nga basketball. Tawagak man dahil ang ibagbaga na nga, Sir Chris. Tawagak man. Gare ka, ni kayang paring Joseph di mo na nga tawagak. Ni paring Joseph man. Hello, paring Joseph. Ni Jenilyn da ito eh. Oh, maring Jenilyn. Si kamad gayam. Wen pare. Salud-sutik ko ma. Pudno ka di nga nagpatingga kay ti alaunat parbangon nga nagbabasketball idi namin sang rabi. Ha? Ay kwa. Wen mare. Pare. Ket ita nga rod pare. Madama ka di pailaeng di practice yung di basketball? Agalas 11 nga min tirabiin. Mare,
Kaduam ka di pailaeng ni Carlito dita? Ha? Ay, wen, mare. Madama ti ayam naginanak namin. Mabalin na kasaritak ni Carlito? Ay, mati mabalin, mare. Madamat ay ayam na. Oh, kat na eh. Ay, kababain mo, napagsarding at ida nga gay ayam. Kasta ka di. Sige nga Rod, pareng Joseph, pasensya ka na nung nadistorbo ka. Awan tiyan yaman na, mare. Bye. Kasi yung alauna pasado manen nga nagawid ti asawa kaday di nga rabii. Ad-adda nga saan nga makatal na ti panunot ko. Gaputa kasla pa nagriknak ket kalkaluban ni paring Joseph ti asawa. Sweet-sweet ikin naksamat ni paring Joseph. Nakainom man nga si Mangpet ti asawa. Dati-dati excited nga agawid. Nga nakalalailo kanyak. Nga sakbay kami maturog. Agpapas kami itiragsak. Ngimsipo di ng rogi na itang buwiksit nga basketball. Kanayin nga agawid nga kaste nga maditiriknak. Ang nakainom, maturog nga dagos. Nga no, sa langadik, bugkawan na. Manon nga rabi nga awan tinangyari kada kami. At dalakit di babae na. At dalakit di babae ni Carlito. Ket kalkaluban ni paring Jason nga balasubas kin sweetie. At dalakit di babae na. Diyos ko. Doktalek man. Inton sumaro nung agpraktis da. Si Imek ida. Tanong madoktalak. Ipanaw ko dagiti anak ko. Panawak na nga balasubas kin sweetie ka lalaki. Idi makariing iti bigat ti asawa kasin yung nakigtutak idita sa langaden nak. Apay, nasken ka din nga awagam ni paring Joseph nga madama ti practice me? Ha? Apay, di mga ibabain ka, pakitam lang ang titalik mo kanyak. Ha? Adamit karbe nga mga ramid ti kasyeg, gaputa asawa nak. Wala nga panang ipakita mga awan talig mo kanyak. Madamat basketball mi. Madamat basketball yo. Ngim apay nga ron nga kasla kalkaluban na ka ni paring Joseph. Anya? Ibagam kidi akit nagtutulag kayo. Ibagam kidi. Kalkaluban na ka. Kalkaluban na ti madi nga aramid mo. Siguro kat adda babaem. Deta ka man ang babae ka nga babae. Minanok ni bagaking ka nga awan ti babae. Nagbasketball kami lang, anda babae kon? Katagpay subet. Sipo di anda neta, bisit nga basketball. Nagbaliw kan, maaramid mo pwede mangbugkaw kanya kon. Dati-dati kat saan mo na maramid, kaputa sumubsubrakan, Janilin. Sumubsubrakan, sumbrat na kinaimon mon. Ure di kita kadwa, pagimunam. Idi makatalaw ti asawa nga napan nagpasada. Inrubwat ko dagiti arwaten mi nga giina ket pimanaw kami, nagaawid kami iti family house mi. Apay mat nga pimanaw kayo, di balayaw si ka Jenny Lane, anak ko. Diti kami pilaeng nanang. Agap apa kay kadeken ni Carlito. Inan-ano na ka? Dinangran na ka kade. Saan mo't na nang at naka di babae na? Ay na,
Timpagarop ko kat napuduking kaday ta nga asawam. Kat panagkunakbot kat saan mo't nga maaramid ni Carlito dayta nga manglipot king ka, anak ko. Ngim ada ka din pamaneknek mo. Jenny Lane, anak. Maawan pa nga rin na nang nakalawlawag ti amin. Ni awam mo't pegayam. Angim nalawag ti amin nanang. Sibo didi nang rugita nga nagpractice ni basketball. Nagbaliw ti asawak. Anya nga nagbaliw. Basta nanang. Basta. Masigurado nga at babae ti asawak. Ay, anak ko. At na bisitam. Diyak ko mapastrikin at nakakulkulit. Ang kalatan narigat mo ito bastusam. Sino nanang? Ni Jam-Jam. Ni Jam-Jam? Ni Jam-Jam nga kalugaran tayo? Wine. Ni Jam-Jam nga nabayag nga nagar-arim king kaide, nga patay na patay king kaide. Ni Jam-Jam nga tay jeepney driver nanang? Wine. Yak ko bakayat nga pastrikan ang ay na, sinagutan na po ni tatang mo iti arak. Ni tatang mo tinang pastrek. Malain kan. Jak amo no, andyan iba ka na. Naamuan na siguro nga nagtalaw ka, tinalawam ti asawam. Akit siguro akit mangnamnamang adapela ang pag-asa na kin ka. Ay, jembot na jam-jam. Maalang nga na nang inak nga rin sangwin ni jam-jam. May bagarabim. Jenny Lynn. Anya ko mati na imbag iti rabi ha, jam-jam. Ha? Naibagata, nakita ka manin, Jenny Lynn. Apay da ka dito Namuak ngamin nga da ka dito Nga kadwam dagiti anak yo, kini Carlito. Nadamag ko pa nga nagsina kayo. Nga pinanawan nyo ni Carlito. Naktikit ka ado nga marites dito yan, aya. Na nakadanon pa'y gayam keng ka. Ay, gitay. Di mas baalan ti ragsak ko, di naamuak dahi nga damag. Ha? Katapi ko mga naragsak ka, jam-jam. Akit. No nagsina kayo na ni Carlito, akit. Kaya't nasawin, nawaya ka manan. Anya? Ay, amumat. Ganabayagan nga agdadato na king ka. Ti ko nakbot keng ka ide, di nagtumot ngamin pinatpati. Taan niya timbagam kanya? Ay di mo ka di malagip ti ko nakeng ka ide. Nga saan mo nga aklunan ni Carlito nga tricycle driver? Taapay met? Alangan mo't ka saan ko aklunan isumet tinagpitikan ti puso, jam-jam? Awo na ng teko na kon. Agayat ka itikas kanyak nga jeepney driver, tada kami ti loyal. Saan kat nga di kita tricycle driver? Isang orod nga da kami, agyan kami iti sango, adda iti likodan mit pasahero, tapno di mi makitkita ida, iti laeng sarming makita mi ida. Kaya anya ko ti pakyanigan na det, anya ko mati connect na data nga, ibagbagam. Di ngamin tricycle driver, adda iti sitigan na iti customer, weno pasahero. Ket, ay kita. Kaya tasawan, mabalin na nga kitain, aglalo, no nakaminiskirt na pasahero na. Makita na no kwada ti lupo ti babae. Saan ka de? Angim da kami nga jeepney driver. Saan ka po taada iti likod me, daga ti pasahero. Tila ibagbagam si ka jam-jam. Agmauyong ka nga talaga. Ay kit magpaiso ba ti bagbagak. Magmahal ka ng jeepney driver dahil kami ang loyal. Sa angkit nga ti tricycle driver nga Pasig ababaero. Ay na perperjem lang ti Ramig, agawid kakit din. Anya.
Nanang, ay anak ko, pagikit-kitan pala di kiti duwang umbing ta. Papanam, kit anya oras di ko namon. Inak man doktalin no talaga nga basketball ter aramiden ti asawak. Ha? Inak iti pagpraktisan da iti basketball nanang. Ano makitak nga awan ni Suna. Una da makitak nga sa bali. No adda babae nga makitak nga agbibuya. Nachichiran na ni Carlito. Kahit anya ti aramidam. Maminpinsanan nga makiwin na swasakin ko ananang. Ay na, anak ko nas ka na pagsaritaan nyo dahi tagabanag sa angkit nga kasta nga dagos ka nga agdesisyon. Awarin na anak. Once nga madugtalak, nga lipliputan nak ti asawak. Saan kuntun nga mapakawan? Ay na, ay, unay ka ba din, Jenny Len? Kaday di arabii kasin yung napanak iti pagbabasketballan da. Da Carlito kendi iti pada nga tricycle driver. Agbabasketball damat nga at paiso. Ni, dito yak lang adayo tapno di nak makita ti asawa. Tapno awan ti makakita kanyak. Agpaisumat amin ngayon ni awan mo ti makita ka babaeng agbibuya. Ni malmalpas tan. Dito yan. Siguro numalpas ti basketball da. Adda sa bali nga lugar nga papananda. Surutik ti asawak. Surutik ni Carlito. Kat dito yan. Maduktalak nga nupod numan wino saan. Dati atap ko. Ay, Romardan, aglimeng kang dito eh. Mapandaglugan ka na tricycle da. Imbaglakit din ta nabulod ko dati. Nabulod ko dati PCX ni ading ko. Surutek da kita tricycle. Ni, agkukuyog da. Hala, agkukuyog da, met. Kung nagtupay nga da sa bali nga papananda. Sa bali da iti magturturungan dan. Nga agkukuyog da nga tricycle driver. Mapanda siguro ka dagiti babae da. Siguro agad agpapada nga babaero digiti nga tricycle driver. Ay, no, Diyos ko, maduktalang ka lang, Carlito. Sagana ka kanya. Talaga nga panawan da ka. Talaga nga makimin naswasaking kan. Diyos ko, agkibakibaak. Agkibakibaak. Diyos ko. Dita, nagsarding da. Nagsarding da dita. Dita napinta sa balay. Padnakil na balay nga. No Jack Mariro kat talo nga stories. Naggarahe da amin nga tricycle. Dita, siguro orayan ti babae ni Carlito ida. Diyos ko, Carlito, maduktalang ka lang ko lang ita. Maduktalang ka lang. Agin inayadak man nga masidig. Si Ripek ita. Gurika. Nimot. Ninong mi dayjay. Ninong mi ti kasar. Ninong Napoleon dayjay. Aping na ta. Kantaan dati happy birthday ni Ninong Napoleon.
Sa danagirwari ti arak ken pulutan. Ngem, sa dinno ti ayan ti babae da. Ngem, awan siguro dito ya. Dito gayan ti baro nga balay ni Ninong Napoleon. Imposible nga ron nga da babae ni Carlito dito eh. Tano agpaiso nga balay ni Ninong Napoleon dito eh. Alangan mo't nga itugot ni Carlito ti babae na iti balay ni Ninong mi nga Napoleon. Ha? Angin, Diyos ko. Sa dinungor ti ayan ti babae na. Sa dinno ti ayan ti babae ti asawa. Diyos ko. Ay! Nakita na ni Ninong Napoleon. Ay, balasag ko! Ay, Carlito! Ninong! Ang damot gayam ni bagat mo dito. Ninong! Ang daayaman. Awan ni bagat ko, Ninong. Ang da, nakita ka din dito rawar tagay. Hey! May ganda! Anak ko! Ala, Diyos ko, nakita lang. Ano taramide? Umay dito yan ni Carlito. Si ka nga agpaiso. Carlito. Anya ti araramitin dito eh. Anya to bubrahim dito, Janilin. Api nga amum dito nga lugar. Di amo ka di mo pa amo dito baro nga balay ni Ninong Napoleon. Ha? Ay. Api nga da ka dito eh, kunak. Ay, kwa. Lima basak lang amin. Nalasin ko ta tricycle mo. Ha? Api ko mga lumabas ka dito eh. Kit abay ti irigasyon dito eh. Papanam ko ma dito nga lugar. Ha? Kwa, naiyaw awanak namin. Naiyaw awan? Bueno sursurutin na. Ha? Talaga ka di nga awan ti talik mo kanyak? Ha? Talaga ka di nga ipatangkan mo nga da babae? Ha? Jenilyn? Aqua? Sige, panawang kay pa. Jenilyn! Agsubli ka! Jenilyn! Inaitabot ti kunak keng kaanak ko. Nawang pa'y ti pamaneknek mo. Akit saan ka nga agad desisyon? Gaan niya nga ron ita. Pimanaw kayo, jay. Pinanawan nyo ti asawam. Nga awam mo't gayam ti kinagpaisuan na deti pagpabasol mo king kuana. Ti pagharap ko namin nananggat na. At na babae na. Kit ita. Ita ta napaneknekam nga awan. Anya nga iti aramidam. Agsubli kayon Ta agkid daw ka iti dispensar iti asawam iti panangpanaw yukan kuana. Nanang anya. Saan nakababain nga agsubli anya kumad nakababain ay nakagagaga ka nga talaga. Kit no, amom ti pumanaw ang kamom yung tagsuble. Imposible nga awan ti babae na nanang. Aman, ada babae na. Api ko mga awan, kit nikas dyan nga kanain nga maladong agawin. Ay, anya ti kayat mo kasawaan. Kayat mo pa nga naduktalam nga ada babae na ngem tawan. Tapno laeng mapaniknik kam nga sikat ni usto. Nga saan nga sikat nagbidot. Imposible nga agbidutak na nang at babae na at ay tanga ka nga talaga agmauyong kan Jenilyn. Unang kanayon da nga siyempre tricycle driver agkukuyog da sakit saan na ipakpakada nga mapanaginom kada saan na kaya tasawaan nga saan nga nagpakadan kit adda babae nan. Saan nala siguro kayat mo't nga agdanag kataasawam? Kunak mo't nga pagsaritaan niyaw saan ka nga agdesisyon adagaws. Ngim nanang,
Ay naagtalik ka iti asawam kumaurean niya pa iti aramiden na no awan lakit pa maniknik mo anak kao. Saan ka nga agpanpanunot iti maday tapno saan ka makaaramid ti saan nga ustaw. Ala agawid kan. Iramraman mo pa dagiti anak ya. Nakasingsingput tamanugang ko nga ni Carlito. Mapamukid di papabasulan nga ada babae nan. Ang imnana. Saan mo ipapilit nga ada babae na? Dayta kat ngamen kinaselosam. Ikatim kumadaytan. Tapno awan ti problema yung agasawa. Agawid kan. Siyak ti mangungot kan. Uwanin nanang. Nagawid kami nga rod nga giinay ti balay mi kasin yung kasla nagsakit tinakim ko nga saan nga siya ti usto, saan nga pimuddo ti atap ko iti asawak nga ada babae na. Kasla nagsakit tinakim ko nga naamuwag nga napaniknikak nga awan matgayang babae na nga nagbiddutak nga pinapabasol ko nga adda. Kat sibod idi kasin yung kat kasla mababain ako ni ti asawa. Nga, jak ampong, jak maawatan ti bagik, jak maawatan ti panunod ko, ti rignak, taapi nga kasla kay ket ko kumape nga, the chicks na. Pride ko nga ta, weno anya. Kat, gaboy tinapasamak kasin yung nagbaliw ti langin-langin mi nga gasawa. Saan tayo nga nagsubli ti dati nga kinalailo na kanyak. Limami istirik na ure no ti pasimple nga ay ko ma. Carlito. Carlito. Saan ka di nga nasakit na bagbagim? Baka ata kahit mo nga ipamasahe kanya. Awan. Ha? Awan, maturog tan. Maturog akon. Naimot din. Nagrigat lang mo niya. Alakan mo na siya nga babae di mga ayo. Naimot kasto. Kasin yung pati ti bagik jak maawatanin. Gapota babayak, pamatik kat rumbeng na laing nga siyak ti may ayo ko ma. Saan kat nga siyak ti mga ayo iti lalaki. Angin kas lang aglablaban ti pride ko. Ken ti iliw ko iti asawa. Anya ti aramidik kasin yung tapno agsubli ti dati nga langin-langin mi, kinalailo mi nga agasawa. Kasanog nga maikat, ti ka na selosak, ti kinapraning ko nada. Gaputa, maladaw lang nga agawid ti asawa, nga dinagpakada, kat pabasuli ko nga da babae na. Balakadan dakman, pangaasiyo, tulungan dakman, iwanwan dakman mga kasin. Sakbay nga maladaw ti amin. Sakbay nga maperdi ti maminpinsan ti relasyon mi ni Carlito nga asawa. Iyon na akong diagyaman kadagiti makaited ti balakad. Kadagyaman akmet kadagiti padak nga natanganan digiti tanganan padak nga dimngeg. Ken agyamanak ti anos ken laing mo kasin yung nga nang tadibiyag kada ti surat ko. Kasapay ko damit na ibati na nga adal liwliwa ken pagsarmingan ti biyag kadagiti padak nga dimngeg ken nagbuya. More power to your program and God bless everyone. Tuyag problema apagayam mo, Jenilyn, Itilawag City.